Þessi gaur, hann keyrir pottið allt og hratt af því hann svo hreinur bíl. Sko, pabbi segir alltaf að maður keyrir miklu hraðar ef maður á nýbónuðum bíl. Það svona þrýfi ekki bíl minn. Síðastliðin ár hefur umferðarslysum af völdum ungra ökumanna fækkað. Skynsemi getur bætt upp reynsluleysi. Hugsum út í það. Vís, það sem tryggingar snúast fólk.